Tân ar y Comin gan T. Llew Jones. Pennod 9. Yn y prynhawn, aeth Tim i lawr i'r afon i mofyn y gaseg ar ebol i fyny'r ca bach yn ymyl y tŷ. Teimlai Mrs. Evans y byddent yn fwy diogel yno. Cafodd drafferth i gael yr ebol bach ddringo'r llethyr serth, ac roedd hi'n amser te cyn iddo gael y ddau i'r caed an tŷ. Ar ôl cael glwyd yn ddiogel arnynt, aeth Tim am y tŷ. Nid oedd car Mr. Evans wedi dychwelyd eto. Ond yn pwyso yn erbyn wal y tŷ, yr oedd beic. Yr oedd rhywun wedi galw i weld Mrs. Evans, meddyliodd. Safodd yn y drws i wrando. Gallai glywed llais cryf dyn ar ochr arall i ddrws y gegin. Aeth yn ddistaw bach yn nes at y drws, a phlygodd ei ben i wrando wrth dwll y clo. Clywodd lais Mrs. Evans. Ond sarjant, dwi ddim yn mynd i adael i chi fynd ag e o yma. Sarjant, y polis, teimlodd Tim ias yn mynd drwyddo. Clywodd y dyn yn peswch yn bwysig. Ond mae rhaid iddo ddod lawr i'r station i gael ei holi, Mrs. Evans. Ond dwi ddim wedi torri'r gyfraith. Torri'r gyfraith? Nawr, Mrs. Evans, mae yna garafan wedi llosgi ar y Comin. Wedi llosgi ar rhywun ynddi. Ac mae Mari Meredydd, hen wraig o'r pentre, wedi gweld bachgen a chaseg ac ebol yn gadael y Comin. Mae'n rhaid i ni gael gwybod beth sydd wedi digwydd. I rwy'n deall hynny, sarjant. Wel, mae'r bachgen ma. Tim yw ei enw, ac mae'r gaseg ar ebol ma hefyd. Fe fydd yn ôl nawr yn y funud. Fe geiff ddod gyda chi wedyn, ond roedd calon Tim yn curo fel morthwyl. Roedd y polis ar ei ôl. Nid arhosodd i glywed dim yn rhagor. Roedd rhaid iddo ddianc. Ni allai feddwl am ddim ond hynny y foment honno. Ac roedd Mrs. Evans wedi ei fradychu'r sarjant. Roedd hi wedi cytuno ar polis. Rhaid i fod wedi gwneud rhywbeth difrifol iawn pam losgodd y garafan. Rhaid i fod wedi torri'r gyfraith yn ddrwg iawn, meddyliodd yn wyllt. Clywodd sŵn car yn dod lawr y lôn. Gwelodd Forys Oxford Mr. Evans yn dod yn gyflym am y clos. Rhaid bod Mrs. Evans a'r sarjant wedi clywed sŵn y car hefyd, oherwydd yr eiliad nesaf agorodd drws y gegin a daeth y ddau allan. Dechreuodd Tim redeg. Roedd Megan a Gwilym wedi disgyn o'r car pan welsant y sipsi mynd heibo iddynt nerth i drad. Hei, aros y gwalch, aros! Gwyddau Tim, mae'r sarjant oedd yn gweiddi arno, ond roedd wedi cyrraedd y lôn erbyn hynny, ac ni wnaeth llais sarug y sarjant ond gwneud iddo redeg yn gyflymach. Daliwch e! Cydiodd y sarjant yn ei feic a cheisiodd neidio ar ei gefn. Fe lwyddodd hefyd, ond roedd biarth y fferm mor anwastad fel y bu rhaid iddo ddisgyn wedyn ar unwaith. Tim! Llais tenau Mrs. Evans. Y ddynes oedd wedi esgus bod yn garedig tuag ato, ond oedd yn barod i'w fradychu'r polis. Beth sy'n bod ma? Gyfynodd Mr. Evans ar ôl dod allan o'r car. Roedd Tim wedi diflannu erbyn hynny. Mae'r gwalch bach na wedi dianc, medda'r sarjant. Mae'r eog yn ffoi heb ei erlyd. Mae'r sipsiwn ma'n achosi fwy o drwbl na neb yn y wlad. Maen nhw'n lladron i gyd, Mr. Evans, ac mae yna rai ohonyn nhw'n heiddi cael eu crogi. Mami, meddai Megan, roedd e'n gwisgo mhwl over i. Mae di dwy'n ymhwl over i. Ydy hynna'n wir, Mrs. Evans? Gofynodd y sarjant. Na wir i chi. Fi roddodd yr hen bwl over iddo. Mae rhaid i fi fynd ar ei ole, bobl, medda'r sarjant. Fe ddoi o hyd iddo fe, gewch chi weld. Ond aeth proffwydoliaeth y sarjant ddim yn wir. Fe aeth amser maith i bo, cyn y gwelodd y plisman na theulu dolnant Tim y sipsi drachefn.